iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapule masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Saan ka di apod na ti kunak ha, Patrick? Agdamanin sa bali a babae a kinakuyog mo iti kalman? Anya ka aya, Wendy. Kanayo na makiap-apa ka kanyak. Saan ta anaragsak iti relasyon ta? Saan ka gayam anaragsak? Nakadi sa bali amang parparagsakan ka? Di kayat ko asawan. Awan man lang tila ilong kanyak. Mabalin ka di abaliyom ti ugalim? No talaga nga ayatan na. Awatam no anya ti kababalin ko. Awan tinaskan abaliwa. Ngam ka po iti day tanga ugalim, Wendy. Kanayon tangagap apa. Agsilselos kang awan tiga puna. Si kalaang ti ay ayatak? Saan ko amarik na? Adda-adyak marik na ti panangipatag mo kanyak. Anya ti kunam? Tinungpanak, Wendy. Agram kalauna yun amang tungtong pa kanyak. Kat! Anya ti kayat mo asawan, ha? Makisina kan kanyak? No agtong palti panagsina da ito panagsubsubang tawin. Awan ti sa bali ang mapabasol no saan asika. Kat da ito'y titandaanam. Saan nakamabaling na isina? Kat nuwatamag kung nga sa bali a babae itibiyag mo. Sigurado kan ka. Saan nakapakairanutan? Natangsit kalaunay, Wendy. Saan nak kumaapang taan? Di ta ka manlangat? Mabit lang! Agsari tatabay! Masapol alaw-lawagan ta daytoy. Ay, saan nakon nga intal-talak? Anya ka diti mapaspasamakin ka. Apa yan nagpupungtutam di katulong? Uray lang napabot nga ni ti panangbog ka umuking kwan. No saan ka anay gawid? Tinungpambay. Gapo iti day kaya, Patrick. Ay, nagsubang kayo manon. Anya ayati sa nyo ang nagkinaawatan. Saan ka nagparang iti nagtulagan medical man? Agdalaki di sa bali ang babae iti biyag na. Amang nga nuadamad na kakumikuman na. Awatem kumati ka sa di kain ayat mo. Saan ati trabaho na iti opisina dati napanan na papa? Inawis ka no dagiti barkada na. Oh, dagiti mo talaga yung barkada na. At na babae ka dagiti barkada na. Anya ti amok. Naatap ka launay win numanagi papan. Nasingpat ni Patrick. Nalay nga uminom ng agpaiso. Ngam gagangay dayta iti lalaki. Kaya't ko kumanalik-likan da ginom. Ngam gapukin ni Wendy. Natangsit unay kanyak. Naimbagtasan ko at tutupan ti panangtong pa na kanyak. Idi pa ilaan kayan ayat nag. Patrick? Anya ka di manan di problema? Agin inom ka manan? Ay, Jamela. Agyaman nagtanauray ka matlaan. Ay, naimbagkin ka. Tanasaya at kagayam. Ngam tinobyak. Kanayon naknapapaan. Anya ka diti napasama kada kayo? Nagapa kami. Saan natuloy ti panagkita mi iti kalman? Tanagawis na kiti barkadak. Basol mo mat ngamin. Apay napatpatag dagiti barkadam. Nasyak tinobyam. Talaga maluksawan. Ay, agselselos. Ure awan kinapudno na. Sa, tinungpanak pa'y. Anya? Niliberato ti umawawak. Uy, so da ito eh. May panggap nga tayo ti pagtultulagan na negosyo ti pagkana. Hello? Awawagak ni Patrick. Saan nakasungsungbatan ay da? Kunak no may panggap iti pagtultulagan ta negosyo ti mawagam. Saan pa asimbangpet? Apay ka de? Agpupungtot ni Wendy asimbangpat. Nagapat na kanumanan ka ni Patrick.
Kanayon lang nga apada. Kasaritak to ni Patrick inton makasangpet. Sige, baliwag tong ano ti umawag. Wendo umayak tulang tanay yung opisina, minton bigat. O sige, kasta pa'y nga ro. Apaya da kayo ti nangilukat iti Rida, mama. Naimbag kasi mangpet kan Patrick. Nabartit ka manen? Isa ka na, yun nga aga pa kayo kini Wendy, kaputa kasta ka. Kaputa bisyo. Kabaliktad ti imbagayo, mama. Ni Wendy, tiga po na nagbarbarta ka. Agselselos ngawan pamanaknak na. Tinungpanak pa'y. Anya? Dito ti pagsakitan tinakom ko, mama. Saan akas ta ti inararapaap ko nga ugali ti kaayan ayat ko. Kat, anya ti kayat mo sa uniti dayta? Ibagbagakan kan. Saan mo amabalin nga isina ni Wendy? Mama, inton bigatan nga agsarita tayo. Inak maturogan. Gan bagbagan nyo man ni Wendy. Baliwan na ti ugali na. No kayat nagpaot ti relasyon bay. Nagsakit ti ulog. Dahito iti kagurak no masobrak ti aginom. Saan akabag lang ti bagik? Ay, ngamgapok ni Wendy. Imbis anaragsak kami iti ayan ayat mi. Kanayon anaragsan ti barukong ko. Ay ayatak ni Wendy. Nga magduha-duhaat. No ay ayatan nakbat. Kaputa saan ko amarik na. Ay. Patrick! Aglinkan! Umangon. Ay, bigat gaya man. Kasla maulaw ak abumangon. Oh. Dandanin alas 7. Nalpas ka kuman ang bigat ita nga oras. Nakadigo sa kumapayan. Nadagsan ti bagik, mama. Makamu kayo pailangi di opisina. Umayak to ijay no. Madamdama. Gapukin ni Wendy, mama. Saan mo papasulin din, Nobyang? Tabasol mo matlaan. Mama, siyak ti anak yo. Kat, kaya't mo si Kati kanunungak? Pada ka babae ni Wendy, Patrick. Siyak ti kang runaan ang makalaban mo. No, isinam gapo iti babae. Wendy, naimbag ta nakapasyar ka dito opisina. Nabayagan na saan taan nakapagsarita. Kanayon kayo matngamin ama kumikom iti negosyo. Agpada kayo launay kini papa. Kasta talaga ti biyag ti negosyante. Agmay may sa kayo matiti opisina yo. Apay ni Patrick. Naparte kasi mang pati ti Rabi eh. Indon al-al daw ka nung umay dito eh. Talaga day di alalaki. Kalpasan ti panang panaw ko kankwana iti Rabi. Napan nang ginom. Imawag nga rod ni Liberato iti Rabi eh. Sinapol na ni Patrick ta saan na maawagan. Saan pa'y mat ngamin na si Mangpot? Anya? Apay ka no? Ama nga, no kaya't nakasarita may papaniti panagapay oh. Danunag ti Patrick iti balayo. Tiyak makan-anos nga gururay. Ama nga no saan nga umay diti opisina. Ay no, talaga di alalaki. Ama nga no adakadua na anaginom iti Rabi. Oh, nakaawag ka man, Patrick. Kumusta kan? Kalkalpas ko namigat, Jamila. Nagsubliak mo tila nagidda. Maulawak, yung nasakit ti ulog. Nabartakat namin ni Rabi. Day takat ngamin. Isardan mo kumanda ginom. Ama nga na makala kay ti sakit mo. Naimbag ka pa eh. Gayong kalaan, nung isak sakit na. Idinto ta ni Wendy. Saan napulos? Saan na kumamat nga idildilig itinubyam? Kan may sano maamonday ta ni Wendy. Tsak lakit di kaya tasyak ti makagapo iti saan yung apag kinaawatan. Saan ko akayat ang may ramraman ka, Jamila? Tsak kayat ang mapukaw ka agayong. Gapo ta kasapulan ka. Ha? Mabit lang, Jamila. At alabit aramidag. Basta pay. Bye. Bye. Naimbag lakit din ta saan nakapagimunan ni Wendy. Sa bagay, amo na matkit di nga gayam kami langkin ni Patrick. Kan siguro. Gapon ka na pimpintas ngam siya. Kan may sa.
Nakurapayak lang. Nasakit ti ulok. Iso madamdama pa sumuri ka kiti opisina. Day tati magkanap mo. Pati nga ti arak ng Pangasim. Diyak kaya't nga agapata. Talaga nga agapata. No maamuang adda babae a kinasangom anaginom idirabi eh. Ay, Oh, apay asaan ka makasao, Patrick? Puno ti kunak saan ka di? numapanak na kam nga adda sa bali ang nobyak. Nawaya ka amang isina kanyak. Anya ti kunan. Daytoy ti tandaanam. Awan ti sabalin a babae adumtang iti biyag mo. Siyaklaan, maawatan. Maasya na kini Patrick. Kanayon da nga agapay tinobya na. Basol na matlaag. Nalupoy tinakam na. Kaslasaan ang lalaki. At dalabas si tasanda pa nagkinawatan. Agbardagan? Imbes ko maarisotan na ti problema da nga gayan ayat. Taamangan no anya ti ibunga ti aramidan na. Nagsaruno kayo lang edimtang kini Wendy Liberato. Nakadanon siguro ita ni Tibalay. Kunak numadanon ko dito eh. Sanan samot na mayulo ti manang tulong na kengka amang tarawid iti kumpanya. Day ta ti babalawo kiti anak ko. Napatpatag ti panagbisyo na. Masirib ni Patrick. Nakarangrang ayon ti negosyo. Kayat ko ngay suti kadwa mamang tarawid iti pagsugpunan ta negosyo. Nasayat la unay inuman na yun ang ti pakakumikuman na. Katawanan ti panawan ng agbisyo. Yakmat na danon. Awagag tulangan into nadan diti opisina. Uray syakton ti mga wagkan ka, Liberato. Agyaman na. San lang nga negosyo ti pagsaritaan ta. Kayat ko pagsaritaan ta ti mapaspasamak kadakwada ken Wendy. Nagdiretso akong dito'y restaurant na nagtulagan tayo apagkitaan itay inawagan dak, Sir Liberato. Kalpasan ti panagsarita tayo, mapanak iti opisina. No, mabalin. Papalagan ti awag mo kanyak. Takas tantumot lang ti pagtungpalan na. Malaksit mo sa mga kapkap ni kandianak ko. Ha? Papa? Oh, agyaman Patrick. Adda kayang pagsugpunan nyo ang negosyo kini mama? Kasta ngagbayso. Naibagakon kini Aida si katikayat ko akadwak amang tarawidwid iti kumpanya. Awan ti problema iti dayta, sir. Papa, agyaman na kiti panagtalak yu kanyak. Masirib ka, Patrick. Ngam nudad dumakad maag ka. Ha? Anya ti kayat yu asawon iti dayta? Ambo ka masahir ka iti dayto yung imbaga. Naluplupoy pa itinakam mo ngam ni Wendy. Idinto alalaki ka. Saan ti arak ti mang solbar iti problema yo. Abay asan kayo ngagsarita na imbag? Agyaman na kiti dayta patigmaan nyo kanyak. Saan ko akanunungan ni Wendy? Kanayon ko abagbagan. Katagyaman aktasan mo matatutupan. Ay ayatok unay ni Wendy, papa. Saan nalaamarik na dayta? Maragsa ka na kamakanggag iti dayta, Patrick. Nasingpot ka unay. Nga masapol nga daramidam. Saan nga arak ti pagkamangam? Nasayaat na nagsarita kayo ken Liberato. Agnakam kamat nga tahan, Patrick. Nangrik na kiti imbaga na kanyak, mama. Akwak, masiribak, ngam nalupuyak. Ngam agyaman na, tasaan na kanunungan ni Wendy. Anya? Nasayaat ti pan nakisarita na kanyak. Saan akas kada kayo, mama? Uray bidot ni Wendy. Isupay lang ti kanunungan nyo. Katanya ti kayat mo asawa ni Tidayta. Saan kayo kumang agungat? Maawatan dak kumamot, mama. Apay nga na di mo pala ibaw ing tirik nam iti sa bali Rexon. Sa anak ang maikarikan ka. Baknang kayo, nakurapayak lang. Awan no, biyok.
Ha? O sige, makipagkita-kan ka. Ngam saan na kahit asawan, nga ikan kamatan itinamnama, ha? Apay ko magselos ka kini Patrick. Awan mati makagapong agselos ka kankwana. Rexon, agpada kayo lang agayam di pangibilbilangag. O sige, na talaga tinakam ko asumurot iti pangawisan nyo kanya. Wan, gaputan na talaga tiriknak asaan nak agundawayan. O sige nga Rodan ha. Okay, bye. Nasaya at kinasarita yun ni Patrick, Papa. Padasan natin mang loko kanya. Kalpasan, di pa nakisarita ka ni Patrick. Si Kamo ti saruno kakasarita. Natangsit ka launay, itinubyom. Amoy matan no siya ti makapungto. Bala ka di rumbang. Kasanong tulangan ito nagasawa kayon. Agbalbaliw ka kuman. Ni Papamat. Kan kanunungan nak ni Mama Aida sa kalpasan na. Amam mo ka. Saan ko akanulungan ti madi nga aramid mo? Basta, agawid ako. Nagtulag kami kini Mama Aida nga kita kami intun madamdama. Bagay ka na kayo day taabado yung Mama. Napaubingan na kayo. Ang nanginan samat launa. Saan na napatid kanyak ti bayad na, Windy? Saan ka mo ta maisuot ti kwartak? Sa bagay, pudnot ako nayo. Uray, tanarang ay tinegosyo yo. Amok tayo kaya babae. Kasla ni Patrick, kinakuyog na. Ayan na. Panawan kayo pa dito, Mama. Amukat si ka babae. Kaduan ni Patrick, saan ka di? Ayan na. Ha? Wendy? Saan ni Patrick kay Jay? Ni Rexon? Amok magkayam kayo itinubyok, Jamila. Agkit-kita kayo ka di? Kwa, nabayagan na saan kami nagkita? Rabang laan? Adamat kayam kasinsinnarak mo alalaki. Iso ka di dayjay ni Rexon. Napagpitutak ka ni Patrick, tagkakaingas da. Aday pagpakahasikan ka. Saan nagkumapagimunan, Wendy? Apay kumangamin ang pagimunan ka, Jamila. Sino ka kuma? Alangan nga isukat na, itinaalas nga mitisyak. Jamila. Oo, si kamat kayam. Ti amok idikat. Haraan man na ka ni Patrick? Sana ka may karikin ni Patrick. Kan agayam kami lang talaga. Ngam dayjay Erexon. Pagtatak ko ng tabak na. Ambisyosa ka talaga niya. Ha? Umay kan, Wendy. Ano samkit din nakasarsarita rita babae. Umay kan. Talaga ang mata pobre ni Nana Aida. Tagibasitan na klaunay. Naimbaglaan niyak paiso, tasana nagaram kanyak ni Patrick. Nakarkaro ko ma amay rurumanak. San iso dati pagparikotak. Wapi nga mina nakita tak dito eh. Ay, imanugot akla ko maitayan nga itulodnak ni Rexon. Saan kami nagkikita kada Wendy? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Dimtong kayo gayaman kin ni Mama, Wendy. Nagato na ginatgatang niyo. Sige ha, agsarsalita kayo pailaan tayo nakagsukat. Mama? Saan nyo ka nga istoryahan kay Kwana? Di pa nagkikita tayo kada Jamila Jemon? Anya? Ay, nagadwa mabalin ko ang makita. Dayjay pala mamirmiraot mo't ababae. Sige. Kan among ka di, Patrick? At kinasinarak na Jemol agwapo kan bak ng alalaki. Rexon, tinagan na. Ni Rexon. Among ka di Dayjay, Rexon? Masansa na makitkita kiti tarip nung mi negosyante. Babak nang da. At takadimat negosyante asa nabak nang. Si Kamot. Ang nasikap Dayjay ababae Pay anak tibak nang ipinili na. Naimbag tasan mga inar at di nakakumat tinutupa.
Oh, saan ka ngayon uray tayan ta mabisina klaunay? Amo ka ng grabe kayon kini Aida. Saan nga itimol tinanganan mi papa? Ije balay ta. Kaslagaron agasawa kaming kini Patrick. Apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa minagkasal. Saan pa yung nakasagana iti dayta papa? Nasaysaya at tikas to itapno nawaya ang mga ramid iti kayat ko. Apay nga ron na nakasilsilosa ka. Kat, anya ti kayat yu papa? Saan ko nga ipalubos nga anda sa bali a babae iti biyak ni Patrick? Tapno saan kayo nga agapa? Agtalag ka itinubium. Madi, tinatalag papa. Ha? At ada akong dawayan na ka. Nung maamak asaan lang asyak ti babae iti biyak ni Patrick. Gubat ti mapasama. Nakaawag ka mat Patrick? Ada ka di problema? Saan na ka nabarte kita? Kan saan kami mo tanagapakin ni Wendy? Nasayaan lang unay. Kanain kumakas ta. Ayun gayam, nagkikita kami kada Wendy kan mamang mo ijamol. Juan, naistorya ni Wendy kanyak. Nagsarak kayo kin ni Rexon? Anya? Nobyong ka din ni Rexon? Saan? Ang awan mo't dakas na nasumurotak kami ko na. Tsak kamin kahit panunutan na aliklik-likak. Tama nga nabastusan nak. Jamela, denggan nak. Liklikam ni Rexon. Apay? Apay kas tamatan di bagbagam. Urekla na bang ara na nakatikos? Patrick? Sika ha? Naimbag abigat mo, Jamela. Jack naman nga umay ka na sapa. Mabit lang ha. Ay na, nakababain pa ka. Jack namin amungada ka. Amat ka. Agyaman ako ti dayto akapena na asyan. Imat namin nanang. Apayasan nang imbaga nga ni Patrick. Nakababay ni iti pan nakakita ni Patrick kanya kiti kasto langak. Nakabida nga klangit itwalya. Sa bagay, kaslawan anyaman na matkitdikin ni Patrick. Talaga ang nagpintas ti gayam ko. Aywan gayam. Flowers con chocolate para kan ka. Ha? Patrick, apay sagutan na kiti sabong kan chocolate. Pagkidkidam ka di, tinanong mo asagot ko kan ka. Come on, awan sa bali akay papananday to'y. Rumbang asagutak tikas kan ka, anapod no agayam. Kanayon nga da itisibay ko, no ada problemak. Agyaman na ka. Amang namaaman ni Wendy da ito eh. Aglalukot nagulbudakan kwa na di kalman. Imbaga ka nabayagan na santa nakita. Imbagam kumalata nga minan tipod no? Diyak namin kaya tapagimunan na. Saan kumasyak tiga po na nga agapa kayo? Amang nulaisan na klaang ni mamang mo. Pasensya ka lang kuman kadakwada. Kidawag. Saan ka nga umibot kanyak agayam mo? Namnamaam day ta. Kang runaan nga imayak. Ni Rexon. Ha? Ulitak. Liklikam day di alalaki. Diyak kayat amay sagmak ka. Diyak maawatan di kayat mo asawan. No talaga agayim nak. Patgam kumaday ito akid daw ko. Sige. Agpambarak lang nga nawisan na nagpasyar. Awan ka po nang agkuyog kayo. Tasaan kayo mat nga agnobyo? Nay. Ni Wendy yung mawawag. Hello? Mga nadyak makaumay kita opisina itangal daw papa. Adagi ti balay ti may sa barkada. At makaadayo kami nagpasya. Kanayon ti pa nagbalog mo. Ipasnag mo kumati bang tulong kanya kaya opisina. Italaan papa. Kasapulat nagaliwaksay. Ngambig bigat. Si kaman lang ti makam mo. Amo ka di dahito ni Patrick.
puna at pakada kan kuwanak pa. Na, sakit na kasilsilosa ka. Kalpasan na, di mo ibibiyang winikabkabilangan tinobiyam. Napapahasan ko ang kasapulan ni panagungungit yun. Saan kang ungungtan? Bagbagang kalaang. Kan saan ka bagbagan? Nusto teraramidam. Ang muktar aramidag pa ba? Na, Ang numaamot na sa bali ang babae itibiyak ni Patrick. Ang galwat kanyak. Dayta ti paglaingam. Ha? Agayan ayat kayo bailaan. Anyan tulangan, wag asawa kayo. Sige pa ba? Siyempre, salbag nga ubigan. Dayto tiyak kayo kang wana. Saan nakadengdenggan? Naimbaglaan. Dadakon dito yung opisina sa kbayadimtang ni mama. Saan mabalin ang maamuan na no sa dino ti pagpapanag? Patrick, amom ka di nga danang ko reklamo na empleyado. Kaya't da ka no may nga to ti sweldo da. Nabayagan nga amok data problema da mama. Karbangan dati agreklamo. Ang adadalag pa lang ti amin. Nangaton ti sweldo da, Patrick. Ang agtultuloy ang umingi na ti gasolina. Kat sumursurot ang umina amin ang magatgatang. Ultimo, sardinas kat sana na makanaya si daan ti uray basit la pamilya. Awan bibiyang ko iti dayta, Patrick. Ay, talaga ni mama. Ti bagi na la tinapatagkan kwa na. Nagkariyakin ni Patrick aliklikak ni Retson. Tsak mawatan. No apay pawilan na kamakilangan kadagiti lalaki. Iti da ito atawin ko. Ada kumamatan nobyo. Tsak la maibaga aliklikan ni kumamatan nga agkita. Tamangan mo niya tiramidan ni Wendy na maamuan na daytoy. Lib, when? Libwen. Libwen pa. Naimbag tasimbang badkan. Itay pa nga gururay ni Patrick. Oh, milagro ah. Radang kami napatag ang nagsaritaan mi. So ngay nawis ko dito'y balay. Sige, panawang kayo bay. Nakita ko no sino tinangitulnagkan ka, Wendy. Uwan, lalaki. Di mo ibaga nga agimon ka. No da karbangam ngagselos. Kasta akmat. Yan, saan mo pa nga impakada ti papanam? Siyak laang tadakarbangan ng agselos maawatam. Akan apay, mabuteng ka amapukaw nak? Ay, jak kayat nga agapa ta. Saan ta nga agapa? No saan asikatiga-puna, Patrick? Oh, nagrabi ka nga may dito'y balay. Ay nakainom ka manan? Ada ka di manan parikot mo? Awagan ka itay, Jamila. Saan nakamat asungsung batan? Madama nga hindi pa nagsarsarita may kini Mrs. Rabara, Patrick. Imakara ko niti trabaho. Kat saan tanton ang makapagkita pa eh. Uray, kadi awagan ka? Saanan ang mabalin? No, makasangpot akon. Mabalin. Nam kabayatan niya daki ti trabaho. Saan ka masungbatan? Jak ko man aginom, Jamila. Nagsubang kami manan kin ni Wendy. Anya? Nakaimimon. Idinto nga at dalalaki anang itulnog kin ko ana. Kat, naginom ka manan itinasangar. Ay na, Patrick, talaga ka di akas takalatan. Nalupoy ka. Pasit labanag, ang bartakan. Lading hitak. Sige. Mapanak nga rodan. Mabit lang. Apay ngagpakada kan. Nasair ko ka di tiriknam. Pudno mati ko nam. Nalupoy tinakom ko. Saan ka kagura? Kan amok pampanunutom ti pagimbagak. Agyaman na maawatan na. Hangam, kabailam ka di matlaan ti ang maneho. Wan, kabailag. Saan ka amadanagan? Agan-anad kay ti panagmaneho, ma. Saan abali marabyan ka? Basta makasangpat ka na sayaat.
Nagrabi kayo na imawag, mama. Nabartek ni Patrick kasi mangpet. Di ba't lag na ka man? Talaga day ta lalaki. Agad, anya timbartekan na. Gapo kano, iti pa nagsubang yo. Nasakit tinagam na, tas ikalang kano. Yan nakarbangan ng agselos. Kasta kano timbagam. Palagamat, mama. Siyak lang tirumbang ngagselos. Inawagan ta ka di, tapno salangadan da. Ha? Sige, mama. Inton bigat laangan ngagsarita tayo. Masurunak man. Kaya't kukumanti maturong. Nakamirug-rug ka, bigbigat. Nagapakay sakit kan Patrick di rabi. Masurunak ka ni bakit ay ta, papa. Makagura kan sakit di agbalin nakatugangam. Inawagan nakit din arabrabi. Tapno salangadan nak abasol ko kano no apay anagbartek ni Patrick. Kapula, kasaan kami anag kinaawatan idirabi. Ay, nawindi aya. Awan sa di tao di mo kagura. Di makunak, masirib ni Patrick. Nalupoy lang tinagam na. Ngam, at dabasol mo. Saan ko akayat amangag ti pa ng babalaw yung kanyak, papa? Na, hindi. Ay, gusto nga! Itakay malangan! Ay, awan mo, Windy. Masigurado kung saan kang agbalbaliw. Nusan ka amang ipirpirit. Diyak amon no niya ti pagtungpalan ti relasyon nyo kini Patrick. Ha? Agbabawi kan tungatagam na ladawan ti amin. Pasensya ka lakumaan kini Windy, Aida. Ura siya nga ba nakat sa nakipitpirit? Adamot basol ko, Liberato. Mga pa'y nginawagak pa lang amin. Sa bali, tinagawatan ni Windy. Saan ko mata sinalangan? Ayan nga ron ni Patrick. Adamiting da kadag ti investor iti hotel nga si Dagti Mall. Ang mga dumalamton, no may diti opisina. Sa nabali. Ura ita dua tamati agtulag iti pa nagsugpunta. Makamon dagiti agayan ayat amang resort iti problema da. Sika lang tur urayak, Liberato. Nakasaganan ti kwarta. Uray saan pa'y laang nga mamatgan ti kidaw dagiti empleyado ang maingato ti sweldo da. Oh, ada ka matgayam iti dayto apaskan, Jamila. Saan ka analasin na dagos, ha? Nagpintas ka iti dayta abadong. Agyaman nak. Nabnabinpintas lata ni Wendy. Oh, apa yan ang pamulanglang kay Timbaga? Pudno mo Timbaga ka? Kan Patrick, masapol at tinobyang ti makitam lang ang napintas. Ala, agin inam ka manan iti arang. Kadwat dagiti investor adim maray iti dayto apaskan, Jamila. Ni Rexon day dia. Sursurutan kan samat. Ingkuyog nak ni Mrs. Rabara. Kat naawis mat siguro ni Rexon dito eh. Patrick, ni Wendy, dapat ito apaskan. Nagpintasan na buya. Ganyan mo at talaga dayto'y babae? Ha, Patrick? Walo, anya? Saan ka kumangag iskandalo? Saan mo arum nga pagsilosan ni Jamila? Saan anay gagara ti panagkita mi iti daytoy apaskan? Pudno dayta, Wendy. Ingkuyog na ni Mrs. Rabara iti daytoy apaskan. Excuse me. Paypayapayan ako ni Mrs. Rabara. Hoy, sika babae. Saan ka bastos? Madama pa'y lang kasarsarita. Wendy, saan ka kumangag iskandalo? Kababain. Ladingita, nga masapol a panawan kayon. Ano awan tayo na ko ba dito eh? Tinumpakan, Patrick. Wendy, agkalma ka kuma. No kayat mo agkalma ka. Panawan nak. Ang mga nusa anak ang makatubal. Mapangkuguyod-guyodin ni Jamila katungpa-tungpa kiti sa wanam. Saan mo apagimunan ni Jamila? Agayam kami laeng. Wanya, panawan nak mo na. Sige. Umalati waklangan iti sa bali alamisaan.
Sino ti lalaki nga masidag ka ni Jamila? Ni Rexon? Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ang sangbit ko lang dito'y balay. Tarong kami tiniasikaso kayo opisina kung nag-traffic. At daga ka dito? Huwag papa, ang makapungtutang. Yak magustuhan din nakita ka buya. Oh, kanya man na nabuya. Agasan nyo, nagmayat lagi din, di pa nagsarsarita da Patrick kan Jamila. Sino ang Jamila? Tigayam ni Patrick. At tapag asaan dala agagangan nga dayam. Agawan day day ababae tinaubyang. Anya? Agsilsilos ka man ako na akon. Minamasid ka ni Patrick ang babae pagsilusam. Gagangay na ito tanigusyante. Papa, da kayo matlanto umay dito eh. Pumanaw akon. Sige, tamad lang bayakon. Naimbag ta sa anak pa yan nakasukat. Ngamsang kapaya pumanaw. Uray na. Karug-rugi lagayam ti Baskan, Patrick. Naimbag ta sana ka na traffic. Ni Wendy. Diyak na puutan api manaw, papa. Diyak namin mapanawan dagiti sa nga ilik nga investor. Akadwak nga maiti da ito apaskan. Kat, napatpatagdangam, tinobyam. Sandak kumakagura, papa. Pinanawag ni Wendy itay. Ngamin, impang tana nga agi skandalo. Gabo, tanagsilos manan. Kahit ko makita, dahita Jamila. Ha? San mo't lang na malmalpas dahita problema yung nagnobyo. Iswa ka sa ritak man. Wendy, anya tinapasamak. Apaya kas tatilangam. Talaga makapungtutang mama. Dito'y balayo ti mayak. Tama nga no jak makatupal ka. Tika tulong mi ti pagipapasak. Siyak timbaon ni Papa Adumar ay itipaskan. Nakita-kit din ni Patrick ang makisarsarita iti dayjay a Jamila. Anya? Panagkunak. Saan lang agkayam dayjay? Adalakit ti relasyon ta. Ambisyosa madayjay ang mamirmiraot. Sana mabalin nga iso timang dadal iti relasyon nyo. Akalma kalaan. Siyak ti maka mo makisarita iti dayjay a babay. Kumuyog kada kayo inton mapan kayo ijay balay da mama. Kaya't ko atong paan kan pungot-pungutan ni Jamila. Si kagayam ni Jamila gayam ni Patrick. Amamog ni Mrs. Rabarang amam. Naibaga na nga rod kanya kitay natalyaw na kami kini Patrick nga agsarsarita, sir. Maragsakan na kamakam-amo kada kayo. Nabayag ka din nga gayam kayo kini Patrick. Idi agad-adal kami pailang iti kolehiyo, sir. Masaludsod ko man. San ka diya nag-araram ka? Saan, sir? Agayam kami laang. Kan sa anak ama ikaring ayatan na. Nanumuak laan. Makitang ngagpaiso iti langam napintas ka. Sino gayam ti lalaki kasarasaritam? Iso ka di tinobyom? Nireksan na jay, sir. Saan ko nobyo? Agar-aram pa lang kanya. Saan ko unay ngam-amo ni Rexon? Ni Patrick tadada makam-amo king kwa na. Baknang kanwa ni Kursyante. Agam-amo da kano. Agam sigon ka ni Rexon? Saan da kano nasingad ka ni Patrick? Ang mga nusan lang ni Wendy nga anak ko tiyag silsilos. Uray nga ta ni Rexon. Awan tiga po nang agselos da. Agayam kami lang kini Patrick. Ano ba iti kahit kong ibaga? Nga masabol nga agsublikan itayan ni Mrs. Rabara. Ada sa bali, kapag saritaan ta, Jamila. Agpasyarak to, yung opisina yun. Agam na say at paano si kati agpasyari yung opisina, tada na patag may bagaking ka. Awanan ka itibayin! Mama, anya ka dito mapaspasama kada kayo. Apay atinong padak mutan. Inuna ako ni Wendy amang tungpakan ka. Makasangsangit ni Wendy, gapo itinalaos sa pungtot na. Sakbay ko mga agpungtot kayo, mama.
Nagdamag kayo kuma. Naira na laeng ang nagkita kami kin ni Jamila iti dayjay paskan. Insurot ni Mrs. Rabara, abos na. Kat, naskan ka diya kasaritam? Naimbag ko man saan na kayo nakita ni Wendy. Agpudno ka man kanyak, Patrick. Anya talaga ti relasyon nyo iti dayjay babae. Mama, agayam kami laeng. Agayam, laeng, at talaga, wano ada na limad a relasyon nyo. Awan, Mama. Kasladyak mamati. Agululbud ka. Adda ka di pa nagayat mo iti dayjay babae? Nabanogak, Mama. Kanrabeo na yan. Masapaak pa ya sumrek iti opisina inton bigat. Apayasan mo asong batan ti salutsod ko. Anya at talaga ti pudno, ha? Kumarkaron ti panagimon ni Wendy kini Jamil. Amkak, nga mangano niya ti aramidan na kang kuwana. Angam, ad amariribukan na kinirekso. Numabalin, kat saan na akayat nga adaywan ni Jamila. Oh, anya daytoy amarikrik-nak. At tinasayaan, awagak man kit din ni Jamila. Barang nakaringpay. Masapol alikli ka kung timapan ije balay ta. At ta, agriring at cellphone na. Patrick, nakaawag ka man? Jamila, pasensya ka na. Nasingakan samad. Ang masapol ang makasarita ka. May papanitian niya? May papaniti panagim-imon ni Windekan ka. Naimbaglangan, tananawag. Anya gayam ti imbaga ni papaliberato ken ka? Saan ta na pagsaritaan day ta? Awan anyaman na kanya tay jay. Ni Rexon nga rin ti pagsaritaan ta. Oh, anya di may papan ka ni Rexon? Amo ka nadlaw mo hadagdan ni saan nakakaya ta sinaan? Kas iti imbagak ken ka, Jamila. Adaywam ni Rexon. Please. Ngam Patrick, saan akas ka rin na maliklikak? Saan ka di amadanagan? Amok ter aramida. Kaya't nakailiklik ni Patrick ni Rexon. Paano katsak maawatan? Saan namat nga iba gano'n niya tiga po na? Ay, tsak kaya't apanunutan. Adan nobya na, katagpatingga kami lang itagkayam. Kinapod na, kaya't ko kumangag liniklik kami, tapnawan tiriribog. Saan arumbang na ito marikliknak? Saan ka maikari? Ad dala ang irarumanak ni Nana Aida. Kan sigurado, makaungat lakit di kanyak ni Wendy. Nana Aida, niida kayo matgayam, naimbag abigat yun, Nana. Ubay kayo, dumanon kayo. Ano sa nyo lang tikinano mo, tibalay ni? Sino tinamnamaan? Ni ka di Patrick, ti amo madumteng? Awan tinaimbag abigat kanyak. Kanjak pagtatakunan ti umadak iti balayo. Kahit ko nga daywam ti Patrick, deta lang ti umay ko'y baka. Saan kayo kung mga panunot iti saan anasayaat? Agayam kami lang ken ni Patrick? Uray gayam laang. Saan ka maikari? Mano agatan ti kasapulam, tapno liklikam ni Patrick? Diyak kaya ta si Katya adda apagapa andak ni Wendy. Gapo ka dita na ko na payaklaan. Nababanti pagkitkitaan nyo kanyak. Nana, saan ang akarup-rupa iti kwarta? Awanan ka iti bain! Wendy, awan ka po natong paanak. Agparbang ka kuma. Adda ka dito'y balay ni. Awan ti bibiyang ko. Kabailan kayo bayadan. Wendy, impatanak! Wendy! Patanak! Wendy! Apay asaan kayo ang mamating awan relasyon mi kini Jamila, Mama? Agayam kami laang. Saan arumbang dayjay nga inaramid yo? Rimaot kayo kit din? Kat babalawan na ka? Uray gayam laang. Saan amay karikon ka dayjay babae? Nalabas kayo umot, Mama?
Gapo iti panangisakit mo kini Jamila. Agatap ni Wendy, asaan la agayam ti pangibilbilangam kan kuana. Mama, denggendak kumamat. Gapo iti inaramid yo. Inruruman nyo. Aniya, katadada ka nunungam da babae, ngam tinubyam? Da kayo timangkan kanunong iti mading aramid ni Wendy, mama. Saan anasaya at ti panang panuynoyokin ko, ana? Anak kalaang Patrick. Awan ti karbengam amang supling iti kayat ko nga aramidam. Maawatam? Mama, saan nga amin nga banag? Kat maiturayandak. Sa anak a robot. Sa narumbang da diyang inaramid mo, Wendy. Imbabain mo ti bagim. Rimaot ka iti balay da Jamila sa dinang rambay. Mabalin na ka nga idarom. Di, idaron na, no kabaalan na. Di adal ka. Baknang ka. Sa narumbang at tinutupam. Sa naku mga inunaan. Kat, anya ti aramidan niyo, papa? Kaya't ko aga sarita. Kinasarita kon, idirabi. Mapanak to di opisina na. Wino pa ayabak, di opisina. No ayapan niyo, iti opisina yo. Tiyak pa'y la umayag trabaho. Inaklaangan kasarita ni Mama Aida. May pagap itinapasama kitay. Ni Patrick kumati kasaritam. Tiyak pa'y la kaya't akasarita, papa. Ang mga no sa anak ang makatupal. Dayta! Dayta ti paglaygam. Ngam sa kantulag balaw, inton mapukaw mun ni Patrick. Agya mo nagtapinatgam di awis ko. Adya ti kahit mo amirindan. Agpaordera kiti sekretaryak. Agyaman naglangan, sir. Sa anak nagbayag, ado ti agur-ura at trabaho. Saan ka matanagan ka ni Mrs. Rabara? Impagada ka kengkuana. Ipagpakaunakon keng ka. No saan anasayat ti panagsarita ta? Kasaritak ni Mrs. Rabara. Tay pamuspusan na ka amay kat iti trabahom. Anya? Apay masapul nga ramidan nyo dayta, sir. Napatag ti pagragsakan di anak ko. Diyak kahit asik ka ti pagapapan na kini Patrick. Iso nga daywam. Anya? Agayam kami lang. Sa anak amamati at diag tungpal iti nalablabas ngem agayam. Ti relasyon nyo. No dayta ti kayat niyo, sir. Okay. Liklikat ni Patrick. Naingot na nadanon kayo pa ilang dito'y balayo, mama. Dak pa ilang kaya't makita ni Patrick. Wendy, siya ti makamu kini Patrick. Basta, saan ko pa ilang kaya't akasarita? Saan tayo na pagsaritaan dayta? Awan gaya, mama. Kasarita ka na ni Papa day a Jamila. Tapnoan niya. Tapno, adaywan na ni Patrick. No saan pa lang agnakam itinapasama kitay. No di na pa ilang liklikan ni Patrick. Diyak lamon. Anya ti aramidan niyo, mama? Ang muyo? Agda na panunot ko nga aramidan. Tapno aginat dayuta. Itay pa'y langaw awagak ni Jamila. Agriring ti cellphone na. Saan nakmatasungsung batan? Ay, kagura nagsamatan. Gapo iti inaramid da Wendy ken mama. Ay, padasak man ang awagan. Aday ta. Agriringan ti cellphone. Apay ngay nawagan nakmanan, Patrick. Impagakmat kan kaaliklikan na kon. Kagura nakadi. Gapo iti inaramid da Wendy ken mama ken ka. Saan kan akayat agayam? Anya? Ang amom akasapulan ka. Ngam saan ka akasapulan? Kaayan-ayat ti kasapulan. Isungay ka kon iti gundaway ni Rexon. Saan? Diyak ipalubos. Patrick, apay kumasan mo ngay palubos? Gayam ka laang? Saan mo atingal ti biyag ko? Saan asikat imang desisyon iti kayat ko aturungan ti biyag ko? Karbagat mo't ti agragsak. Saan ka nga agragsak kini Rexon? Agbalin lang akalbalyo ti biyag mo. Kaslam ang mumlaunay ni Rexon. Jamila, no talaga nga ibilang nakagayam. Denggenak, ken damagag man ken ka.
Ay ayatom ka din ni Rexon. Oh, apeng agsinay ka. Okay. Ikarigatak nga adaywan na Rexon. Ngam iti may sa kondisyon. Adaywan nakmatkan. Anya? No talaga adi mo kaya't anariribok ti biyag ko. Adaywan na kon. Ang agayam ta. Patrick, ada pagpatinggan di pa naggayam ta. Lalaki ka. Saan ka kumamat nga agbalin analupoy? Anya? Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Maragsakan na kiti dayta nga inaramid yu, Papa. Ang nasaysaya at kumapay nung kasarita yun ni Mrs. Rabara. Nga ikatinalangan ni Jamila ang empleyada na. Imbagag dayta ni Mrs. Rabara. Gimasayangan ka no? Amang ikat kini Jamila. Mabagdal kan nagagat ka no ngagtrabaho. At napatpatag ka din ni Jamila nang di pa naggayam yo. No saan nga inawat ni Jamila itinjaya ni Mama Aida kenkwa na akwarta tapno adaywan na ni Patrick. Dini Mrs. Rabara lang kumanti injayaan nyo, Papa. Sobra mo na kinaulpit daytan. Naragsakak itimpadamag yu, Papa. Makagura ak takasyan nyo dayjay, babae. Ngamom la kumatipod na agapo na akayat kan aliklikan, Patrick. Mabutang agapo itikin na po itinakam mo. Katatadalumok ng tiriknak. Saan la nga si di marikliknakan ka? Ay ayatan ka. Saan la ang akas gayam? Saan arumbang dito yung marikliknak? Gaputan nariribok lakit itibiyag ko. Makaanayan nga agpatingga tala nga aggayam. Patrick. Nagsayatan, takin nasarita ni Liberato dahi jay babae. Ngam nasaysayat pa'y ngagpaisunay katanlangan ni Mrs. Rabara. Dahil na nga rin ti pakasurlap kini Papa Mama. Maasyan kit din kini Jamila. Anya? Ang taamok apamuspusan tapno madadaal ko ti biyagtay kaya babae. Kasano? Diyan pa ila may bagaday ta, Mama. Magigtut kayo tulaing. Anya? Sige, Mama. Bye. Bye. Anya nga tati pang panunuto ni Windy. Patrick, itay ka pa dita? Kimuyo kang agpaiso ang nagawid, Patrick. Nga ba niya dito kararamidam? Nasakit tinakam ko, Mama. Pagkaykaysaan da kami. Tapno agin na dayo kami kini Jamila. Kat agayam kami matlaan. Kasar-sarita ka, sung batam diya sa lutsot ko. Mabit lang, Mama. Kasaritak ni Wendy. Agung at tumanunod yak masong bata na dagos ti awag na. Hello? Patrick? Among ka dito, sino ti kadwa kita? Ni Rexon. Anya? Sa dino tayo nyo? Ladingitak. Kat mabaling ni baga. Agawid kan. Adaywam day ta Rexon. Pay amadanagan ka launay. Kaya ko atulungan ni Rexon tapno manobiyanan ni Jamila. Sige, bye! Wendy! Wendy! Saan mabalin day to eh? Anyan papaspasamakan ka. Nabuokan na kita. Kan pa ng pailaan. Saan ka narumwar? Lading itek ngam saan nakakayat asong batan ni Wendy. Masapol amaamon tayo. No sa dino tayo ang da Wendy kan Rexon. Amang ano anya tidakas ang mapasamak kini Wendy. Ni Rexon lang ang dawagan, Patrick. Awan ti amok apakakuntakan ken kuana.
Saan kami anasingad? Awan gayam. Di mo gamdan nga awagan day dya babae. Ha? Kinasarita kon aliklikan na ka. Ang papa... Mabit man lang. Matanagan ka kadri may sagmak ni Wendy when numabuteng ka babaan iti tulong na kat manupya ni Rexon day dya gayem mo. Saan dak ngamin amaawatan, papa? Saan nyo nga am mo ni Rexon? Anya ti masapol amamuan may pagab ka ni Rexon? Lading itak, papa. Jak mabalin nga agibaga iti saan ko akap-kap na kan. Matlakayam. Agdwa-dwa aknuan niya talaga ti adda di panunod mo. Nasaya atak Patrick. Aglalo no pakasiknan ni Wendy. Agalwad ka kanya. Papanabon. Agawid akon, papa. Barang maawagat tumatlaan ni Wendy. Kat maamuan no sa dino tinagsarakan dakin ni Rexon. Masiguradom nga agawid kan? Mamuak tumatlaan kin ni Aida. Saan ka nga aramid yan alda? Apagapaan nyo kan Wendy. Ni Wendy umuawa. Anya nga pati bagana kanya. Hello? Among ka din, no? Sino ti kasangsangok iti may sabar, Jamila? Direksyon! Ha? Kasi kati pagsasaritaan mi. Talaga nga'y ayatan na kalaunay. Nakasagana ka no, amang ikasarkan ka. Ay, nagkasat ka. Nabak na ang direksyon. Nagado ang negosyo na. Agpiyang ka na ng ay, Jamila. Nagbindot kay ti panangrukod mo iti kinataog. Sa anak nga agrup-pro pa iti kwarta. Nga ta? Wano ni Patrick Tigapuna at di mo kayak direksyon. Pangaasim, Wendy. Mamati ka kuma. Agayam kami lang kini Patrick. Diyak kagawan ni Patrick kan ka. Siguradwang landay ka. Katapno mamati ang. Masapul ababaan kanya. Manobya na kan ni Rexon. Saan anas kan nga aramidam dayta? Adabukod ko panunot? Awan ti sabali ang makaiturong itibiyag ko. Ay, dandani ako na disgrasya. Gapo iti panagdardaras ko. Aw-awagak ni Jamila. Saan nakasungsungbatan. Asino nga tati kasarsaritan? Iso kapilitan nga mapanak iti balayta. Masapol akasak. Ni mama. Aw-awagan na. Sungbatak na ta. Mama. Sa dino tayan mo, Patrick? Agawid ka. Rimor ka pa ilang gabi. Ada ako nitidalan ko ang agawid. Nakasarita yo ka din ni Wendy. Saan? Apay? Kadwa na day a Rexon. Andya. Iso ti awagan nyo, mama. Pagawidin yon. Saan arumbang ang makipagkita kin ni Rexon? Amangan no anya ti mapasamak kin kwa na. Naimbag ta sinong batan na Wendy. Nagapo ni Patrick ija balayo ket nakasarita na kanon ni Liberato. Agpaiso ka di akaduam da Erickson. Agawid ka kanon kuna ni Patrick asa narumbang nga makilangan ka iti dayta Erickson. Taapay ka no? Saan nakakayat ang manobya ni Rexon ni Jamila? Kabutay ayatan na? Nasaysaya at kumano na kayo nga gaya na yati agsarita. Ngam saan mo kanon matasungsong batan ti awag na? Inawagat ni Jamila, mama. Sige. Ituloy ko akasalita ni Rexon. Pagtulagat ni, no kasano ang matulungat kan manobya lang ni Jamila. Jamila? Oh, Patrick. Nagrabi ka ngayon, May? Saan ka diyan nagsaritaan tan? Saan ka nagkita, Pay? Ang mga numaamon ni Wendy daytoy. Awan ni Wendy iji balay. Kat aging ka kadagitoy. Kadwa na pailaan ni Rexon. Ha? Jamila, dakas ti pangpanggapan ni Wendy. Ti kabutan ko. Amangan no iso ti maisagmak. Anya ti kayat mo asawan?
Uray anya ti ibagbaga ni Wendy ken ka, Jamila. Saan ka dumngag ken kwa na? Saan ka mawatan? Kandi mo sinumbatan ti saludsod ko. Pag-imunan na ka ni Wendy. Isu akayat na ka nga isagmak ken ni Rexon. Patrick, apay asimrek ka dito kwarto ko. Kinid daw ko ti pamalubos ni Papa. Asumrekak dito kwartom. Gaputanas ken nga agsarita ta, Wendy. Saan arumbang anak ipagkita ka ken ni Rexon? Agimon ka, tinirekson. Amo, asan apara kanya? Ang para ka ni Jamila. Nagbidot kay ti panangipapan. Agayam kami lang ken ni Jamila. Ulbat! Wendy. Kananan niyo Tinumpanak kumalaki ang sarita nga gayang ayak. Saan kayo ang makibiyang, Papa? Problema mi kini Patrick detoy. Ikarik, Papa. Saan ko atutupan ni Wendy? Sige, nasayat no kasta. Denggan na, Wendy. Di mon ulitan ti makipagkita kin ni Rexon. Saan nakamalapdan? Masapul ang mapukaw ni Jamila, iti imatang mo tapno mabukodan ka. Jack kaya... Umanaw ka, Patrick! Saan ka pa'y akayat akasarita? Sa dino tinapanam manasapa. Sika ti mga arami di ti pagapapaan nyo ni Wendy. Ijay balay daw Wendy, Mama. Kinasaritak aliklikan na ni Rexon. Ka, nagapa kayo manad. Ni Wendy lang tinangapa kanya. Kat tinungpanag. Aniya? Ngamsaan ko at tinutupan. Tadakkal ti panagbayin ko ken ni Papa Liberato. Ulitak manan nga ibaga kada kayo, Mama. Kasarita yu kuman ni Wendy. No, anya la unay ti kabuteng mo ken ni Rexon. Mama, ado ti dakas ang madamdamag ko may panggap ken ni Rexon. Kat amangan numapay iti tarigagay na ken ni Jamila. Kat amangan no ni Wendy ti pagikaruan na. Panagkunag, kaya't nakangailiklik kin Rexon. Isong isardeng mo kumanday tangar aramidam. Saan, Papa? Masapul ang mapukaw ni Jamila, babaan kini Rexon. Mapukaw? Numanobyan ni Rexon day kaya babae. Saan laki di nga ipalubos ni Rexon ang makapagsinangagdak ni Patrick. Ngam, kasanon no si Kati pagikarwan ni Rexon numapay kin ni Jamila. Kasapulak ti tulong niyo, Papa. Baliwan niyo akasarita ni Mrs. Rabara. Ay, may ramraman akpay din. Sige, ngam di mo ituloy di banggap mo. Dagamin ken ay dati makam mo iti amin. Naimbag tayo may kaniti opisina k Liberato. Awagak ni Wendy ngam saan nakasumbatan. Kinasarita kita'y bigat. Ngam sanak ng taltalag. Kasanod no pumayso timbaga ni Patrick, ani Wendy ti pagikaroon ni Rexon, no mapaay iti panagkaram na ni Jamila. Pag titinulungan tayo alapdan, kasaritang mo rin ni Mrs. Rabara. Uray siya kung di mang titikatad, ngitid na kini Jamila. Tumulong nga. Nayunak tigatad, ngayawat ni Mrs. Rabara kini Jamila. Siya kung di magamoy ti daytoy, Aida. Injayaak iti kwarta ni Jamila idi, ngam pinagkadgadandak. Kasarita ko na yung bag ni Mrs. Rabara. Nga ramidin na amin na pamuspusan, tapno sa napagkadkadan ni Jamila. Wendy, anya di paypay ko kan ka? Apay, mabutbutang tilangam ha, Jamila. Adayo, napimpintasak ng sika. Noon niya tinakita ni Patrick kan ka. Saan na ko manapagimunan? Agayam kami lang kin ni Patrick. Napot na dayta. Apay, adi mo aklunan na Rexon. Guwapo kan baknang. Wendy, Jack ay ayatan ni Rexon. Saan aga po tabaknang kat aklunak matan? Gapo? Tani Patrick kay ayatan saan ka di? Saan apod na dayta? No kasta?